Minu nimi on Allar Veelma. Tänases videotunnis räägime juure mõistest. Varasemast 8. klassi lõpust ja 9. klassist on tuttavad mõned juured, näiteks ruutjuur 4 on võrdne 2, sest 2 ruut on 4, ruutjuur 0 on võrdne 0, sest 0 ruut on 0. Ruutjuur 121 on 11, sellepärast, et 11. ruut on 121. Ja teame nüüd ka juba seda, et ruutjuur 2 on irratsionaalarv, mille täpset väärtust me ei saagi teada, aga saame küll võtta siis küllalt täpseid lähendeid, nii et kui me ruutjuur 2 asendame 1,41, siis arvutuste puhul me sellest piisab. Ruutjuurt negatiivsest arvust leida ei saa, sellepärast, et mitte ühegi arvu ruut ei ole meil teadaolevalt negatiivne. Vaatame nüüd kuupjuurt, kuupjuur 8. Neljas juur arvust 5. Ja edasi, et mida need kirjutused siis tähendavad. Ja definitsioon on siis selline. Ette antud arvu n korral tähendab siis juurimistehe vastavalt arvule a niisugus arvu b leidmist, mille korral b astmis n on a. Nii et definitsioon on piisavalt keeruline, aga kui me nüüd edasi jälgime, siis tegelikult ei ole midagi siin väga, väga keerulist. Nimelt n-is juur arvust a on võrdne b-ga ja kui me selle võrduse mõlemad pooled võtame nüüd astmesse n, siis me saamegi selle sama definitsioon valemi. Näete, b astmes n on võrdne a-ga. Kui te nüüd küsite, et mis arv n võib olla, siis n on kindlasti naturaalarv ja tema väärtus võib olla siis 2, 3 ja nii edasi. Nii et n on siis arvu hulgast 2, 3, 4 ja nii edasi. Küll ei saa olla ka siis n 1 või 0 või siis mõni murdarv. Ja jätkame nüüd siis juure mõiste käsitlemist ja vaatame siis mõningaid juuri. Nii et valem oli meil siis selline, näete, n-is juur arvust a on võrdne b-ga ja see tähendab seda, et b astmes n on võrdne arvuga a. Ja võtame ruutjuure 9, see võrdub mingisuguse arvuga b siis. Juba me teame tegelikult seda, et kui näete b ruut tuleb 9, siis sellel võrrandil on loomulikult kaks lahendit. Aga nüüd kõik võimalike segadust ära hoidmiseks me võtame alati siis positiivse väärtuse ja ruutjuur 0 vaadatakse eraldi, ruutjuur 0 on 0. Nii et see negatiivne väärtus jäetakse praegu siis kõrvale. Nii et näete, kui b on 3, siis 3 ruut on 9. Nii et negatiivset väärtust me lihtsalt ei vaata selleks, et juur oleks siis üheselt määratud. Kuupjuur miinus 8, mõtleme nüüd välja siis sellise arvu b, mille kuup on miinus 8. Kui arvu kuup on miinus 8, siis on ainult üks võimalus, see arv on ise miinus 2. Sellepärast, et miinus 2 kuup ongi miinus 8. Võtame nüüd viienda juure arvust 32. Ja mõtleme välja nüüd ühe arvu, mille viies aste on 32. Kellel on arvu 2 astmed hästi meeles, siis ilmselt juba teab, et ainsaks sobivaks B-väärtuseks on arv 2. Nii et B-väärtus tuleb 2 ja 2 astmes 5 ongi siis 32. Kui me üritame leida neljandat juurt arvust miinus 3,
siis me satume jällegi siis üsna kehva olukorda, sellepärast, et me peame kirjutama, näete, B-astmes 4 on miinus 3, aga ühegi arvu neljas aste ei ole mitte kunagi negatiivne ja järelikult selline väärtus siis puudub. Nii et paarisarvulise juurjaga juurt me ei saa võtta negatiivsest arvust. Nii et kui me võtame paarisarvulise juurjaga juure, ükskõik mis arvus, siis see arv peab olema ka siis positiivne või null, ehk lihtsamalt öeldes mitte negatiivne. Küll aga paaritu arvulise juurjaga juurt, kuupjuurt, ehk siis kolmandat juurt, viiendat juurt, seitsmendat juurt ja nii edasi, võib võtta siis täiesti ükskõik mis arvus, nii et võib olla siis arv ka negatiivne ja mingit takistust ei ole. Ja vaatame nüüd, näete, kuues juur, kolmest on täiesti olemas. Kaheksas juur seitsmest on samuti olemas, sest juure all on positiivne arv. Kümnendat juurt kümnest saame ka leida. Kuupjuur 5 on täiesti leitav. Kuna nüüd on tegemist paaritu arvulise juurega, siis võib olla juure all ükskõik mis arv, näete, ka miinus 5 võib olla. Või siis miinus 10 või miinus 100. Nii et oluline on meil meelde jätta, et paarisarvulise juurjaga juurt saab leida mitte negatiivsest arvust. Kuupjuur nullist on loomulikult null, sest nulli kuup on null. Ja sellega ongi meie tänane videotund ka lõppenud.